Ok, við erum hérna fyrir framan andstæðingin og ég vill fá andstæðingin til að vera square eða flatan, þannig að ég vill fá kolku til að koma fram með löppina hingað, núna get ég farið að sækja þannig að þegar andstæðingur stendur svona fyrir framan mig þá ætla ég að grípa í hendina sömu megin og aftar löppin og ég ætla að toga löppina til mín Héðan set ég hæl í gólfið og gríp í hnén, fyrir utan hnén Nú ætla ég að nota hælana og gripi mitt til að draga mig inn í butterfly guard. Hérna geti svípað eða færið einhver önnur gurt. Einu sinni enn. Þannig að félaginn í góðri stöðu og ég ætla að koma honum í slæmastöðu svo ég geti gert árás. En ég grípi hendina sömu megin og aftar löppin og ég ætla að toga hana til mín. Ég ætla að grípa utanum hnén, hælar í gólf og ég kemur inn með krókana mína hjá hnjánum. Þannig að hérna ef kolka þarf eitthvað að hreyfa sig, þá fylgi ég henni. Ég fastu við hana. Ok, tjekkjum þessu. 3, 1, 2.